know why yuh nuh waan go a funeral. A deh pon mi deh pon di air right now, up on live, yuh know, a beg something. Because mi seh mi deh deh, man, deh fi a week. Mi cyaan afford it no more, man. Everything a go mash up. Mi a turn pauper right now. Oh, di man bury already. Yeah, yeah, bury. Yeah. Rosalie, yuh know mi nuh know, 'cause I don't interested. Okay. No interested. So weh yuh a go now? Weh yuh a go? Eh? A one card mi a sort out. Di bank card nah receive no cash out a it. A di bank mi a go wait. A wait fi open. When I look bout di card, di card. Di NCB card. Waan go pay di people dem, waan go pay di people dem fi dem room. How much fi room? $42,000 fi di week. Mi cyaan afford no more. Mi did a long. 42,000 fi di week. I 51, and di woman tek out di air condition out a di room. Mi waan lef deh so, mi cyaan bother deh so. 42,000 fi di week? Yeah. I 51, I 51, and then mi talk, 2 weeks time mi talk bout it, and she seh, "Alright there, mi a tek out di air condition out a it, and mek yuh use di ceiling fan, and yuh pay 42." Yeah, side a it. So how much a night? How much a night? How much a day? She seh a 10, yuh know. $10,000 a day? Yeah. Derek, my friend, what happen? Mi deh yah. What can go so? Weh yuh seh, Rosalie? That means a $10,000 a day? Yeah. Cyaan afford it no more, Baba. Mi well want one room, man. This a go mash mi, yuh know. That a go broke yuh more than, that a go turn yuh coffin a lifeless. It a go mash mi, mash mi bad. Nah go mek nothing. I be get a likkle something. It a done out inna that. Tell yuh di truth. So yuh nuh have no more, yuh nuh have no more 2,000 a night, boy. Yuh see di one dem, mi nah go back down deh so back. Mi nah go back down a Crossroad. Mi well want one room. A room mi a focus pon right now. Right now. And Miss Woman, I look, I go focus pon something too fi mi back. I go try her best and help mi out too. But I try. Everybody a talk seh dem seh dem mash mi up. Yeah, man, what you can get some of it? Mek Maka see what she can do, yeah? So at di bank yuh a try go in now? Yeah, mi sort out di card, di card. So mi seh get di money. Eh? Yuh mean seh get di money a party? Eh, never give no money. What's di RTA boss a party, Derek? Eh? Yuh never see RT boss a party? Mi hear bout it, mi seh him come up, mi never see him. I never see him that give one money. A show mi shy shy, yuh know. All dem a talk bout come pon stage, mi never hang up, mi never. Yuh know, yuh nuh shy like mi, yuh just brave up everything. We take di party by a storm. Everybody a talk bout yuh, though. There yuh go. Eh? Mi waan yuh get through wid di something, though. No, mi a seh, yeah, everybody a, yeah. No, mi a seh everybody a talk bout yuh, man. Yeah, mi burn up Jamaica. And everybody a run wid di something weh World Dawg doing. Everybody a run wid it. All down, mi see a do it too. Derek. Yeah? Bwoy, yuh put it, bwoy, I don't, yeah. Mi waan fi tell yuh seh, bro, World Dawg seh when him see, when him a go tek one picture wid Macka Diamond, and when him see yuh a come, him haffi move. And a big him a big yuh up. Oh. So when him haffi move? Mi nuh know. But yuh haffi listen to it good. Him a talk bout di part. Send mi, yeah, yuh know? Eh? But him nuh meet dat way still. Him a talk bout di part when him seh him calm, Derrick nuh business nobody. Oh. Tap up di screen, guy. Tap up di screen.